come. So yuh cyaan come here now, yuh big bwoy come fi chat now, yuh big bwoy something out a it eat. Yuh eat banana chips out a it. Give mi fi mi likkle bit. Yuh cyaan banana chips and get something. A banana chips, yeah. Bun in deh, bun one. And no, a banana chips, yeah. Watch out now, man. Dutty Dawg in here wid yuh sister now. Banana cheese can buy again. Listen up. Alright, alright. Dutty Dawg in here wid, yuh want banana cheese. Dutty Dawg in here now, and when him in here now, him nuh waan come out. See mi? A look pon di two a unu, and di two a unu see a look pon unu so. Like, mi a pull di bun and cheese, mi a pull it, mi a pull it. Yeah, pull di chips, a chips yuh get. Yuh get chips. Chips? Chips inna it, a chips yuh get. Yuh have one banana chips, a fi, a she when dem. No, we buy one next time. Mi nuh waan buy over deh, daddy, I nuh buy banana cheese. We buy fi last time. Brother, work wid di chips. Work wid yuh blood thing, yuh know, man, I think I come so. Banana cheese over deh still, but. Yeah, but mi eat another one. Let's go. Alright now, watch yuh now. Yuh make di uncomfortable, man. Alright. Dem waan yuh lef and pay yuh, daddy. Mi nah go nowhere. Yuh see mi truck dem, yeah, mi truck dem, see. Yeah, yeah, good as, yeah, good as have a play, a play truck dem dead. But di dawg think seh go get through. And look, yuh can't touch mi, no, 'cause brother deh. Brother, go buy something, no, man, see yuh money. Go buy yuhself something. Shoop, she go buy and come back and eat, and eat it. So, and sit up on the bed, you know. So what we gonna do today? What we gonna do today? Go and play Chinese skip. Go and play Stucky Pulley. Yeah, man. Brother, we nuh, we nuh play game, we nuh play game. Alright. Kids, so Candy, walk, go out and come back. Go out and come back. Alright, hold on, we nuh ready fi thief yet. Hold on. You ready, Alton, Candy? Ready? Lexi. Yeah. Mi a go a market go get some something fi di house. Wake up. Wake up. Mi a talk to yuh. Yes, ma'am. Yuh hear mi just seh? Yes, ma'am. Market mi a go, go get some something fi di house. So just pick up yuh book, go and study, and any likkle thing around di house fi do, just do it. Mi soon come back. Yes, ma'am, buy something. Weh yuh want mi bring fi yuh? Chocolate. Chocolate? Yes, mommy. Look on yuh teeth dem, how dem nice. Yuh ready fi dem spoil, don't. Mommy, mi nuh eat chocolate every day. Listen, man. When mi deh talk, do not talk. Just listen. Yes, ma'am. Too much sweet is not good for your teeth dem. So a di last one mi deh buy fi yuh. Yuh hear mi? Yes, mommy. Okay, and behave yuhself, yuh know, nobody come out a di yard, yuh know. No, mommy. And when big bwoy come, mi nuh want yuh deh friend friend him up and deh tell him weh mi gone or whatever, yuh know, 'cause mi well waan catch him, yuh know. Anytime mi catch him, a gwine give him some lick. Watch mi and him. Mi soon come back. Yuh know seh mi love yuh already. Love yuh too, man. Alright. Later, mi soon come. Yes, ma'am. Yuh can come now. Mommy gone. Nobody nuh deh. And mi nuh want. Memba fi carry snacks dem. 'Cause yuh haffi use di snacks dem fi mek big bwoy come out a di house. Alright, mi a wait, yuh know, mi a wait. Hurry up and come before mommy come back from market. Alright. Alright. Alright, Alton. Wait, wait. Go on. Get up. And dat, di gyal business, come here, come here so. Mi think yuh nah mek we go shoot Candy forward. Ah, man, dat good, man. Nah fi drop out. Come and see yuh nah cut. Just go out and get Candy. Come and get mi. Mi a go take it. Mi a look pickney, mi nah. No! Man, I call him, tell him fi set yuhself. What yuh want? What yuh want? Extra rice, yeah. Yuh have peanut punch.